Orang Kalua tu, Bu ai, suruh aja bahitung, mulai satu sampai delapan, ketahuan tu Kaluanya. Satu jar orang Kalua, bujur ai satu, dua jar, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, lapan jar. Nya bila lapan pasti lapan jar. Nya orang Kalua kaitu. Makanya bila handak mambuktikan sahih apa kadanya orang Kalua, takuni nomor HP-nya. Berapa nomor HP pian? 08 jar. Nah iya dah to, sahih orang Kalua. Karamat jua orang Kalua ni bisa memanjangkan sesuatu. Apa haja bapanjang, hintalu, hintalu bapanjang. Apa-apakah bapanjang, panjang barataan. Jadi Kalua ni terkenal hintalu panjang. Nah, itu. Mun Barabai kan terkenal apamnya. Barabai. Apam Barabai itu halal aja, Bu ai. Nang kada halal tu apam Barumbai. Nya ada, Bu ai, kisah urang handak baranak nih. Nah, tatawa. Anu, urang handak baranak, urang handak baranak ni kan barataan abut kalo. Biasanya bila nangar pina sudah handak baranak kasakitan tu nah. Apalagi nang darah kijangan kan, uma sakit banar tu. Jadi ngarannya urang handak baranak ni barataan abut. Ayu, ayu, jar bidan. Gini pang lakinya si anu, gini ni anakmu handak kaluar sudah, tarik, tarik, jar bidan. Apa ada nya laki ni bahimat ai manarik nah, tarik. Makin ditarik makin takuciak nya bini. La ilaha illallah. Dikira ni rambut kapala anak nang kaluar. Sakalinya harau am. Nah, itu makanya barumbai tadi. Masuk ke acara ketiga, akhirnya kita sampai pada acara yang ditunggu-tunggu oleh para hadirin semua, yaitu tausiah agama dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang 145 Hijriah. Dengan tanpa mengurangi rasa hormat kami, kami mintakan kepada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Yanor dari Kalua, waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi musalla daril aman litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad fatihil jinan wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, alim ulama, tutuha-tutuha masyarakat, hadirin wal hadirat yang ulun muliakan, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah, serta barataan doa-doa kita diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Allah mengumpulkan kita pada siang menjelang sore hari ini dalam rangkaian acara yang sangat barokah, yakni merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ulun minta maaf karena keterlambatan datang. Karena di perjalanan tadi dan kemudian ulun perlu ke WC satumat karena sakit parut tadi. Jadi manyawatakan ke WC tadi. Anu, kada usah pakai efek, tutup aja. Biar rata aja kan, kayak orang jual dodol. Cek, cek. Lagi tutup. Full akan aja tutup, kada apa-apa. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kelahirannya membawa manfaat dan barokah serta rahmat yang luar biasa bagi alam ini. Kalau tidak ada kelahiran Nabi, mungkin sampai saat ini Bapak Ibu kita dalam keadaan kada tahu di Tuhan. Barakat Rasulullah kita akhirnya mengenal Allah. Jakanya Nabi tu leh kadada, kira-kira sampai wayah ini kita bisa manyambah batu atau manyambah pohon kariwaya. Kena diandaki sesajen di bawah pohon kariwaya. Jakanya Nabi tu ajarannya kada sampai ke wadah kita, sampai wahini kita ni kada Islam. Alhamdulillah, barakat Rasulullah dilahirkan ke muka bumi ini, lalu beliau menebarkan ajarannya yang luar biasa itu dalam kurun waktu kurang lebih 23 tahun. Baginda Nabi bisa merubah dulunya alam ini banyak mengalami kejahilan, banyak mengalami kejahiliahan, walhamdulillah berubah menjadi alam yang diterangi dengan cahaya Islam, iman, dan ihsan. Masuk agama Islam dengan cara dari Nabi mengajarkan kepada sahabat. Sahabat ini bertebaran di mana-mana. Sahabat Nabi itu bertebaran di mana-mana. Ada sahabat yang dari hidup sampai wafatnya ada di daerah Arab, seperti Mekah dan Madinah. Ada sahabat Nabi yang wafatnya di daerah Irak, ada di daerah-daerah yang lain seperti daerah Palestina. Ada pula yang ke daerah Cina kalau tidak salah itu. Ada pula yang meyakini, storing pulang. Ada pula yang meyakini bahwa sahabat Nabi itu sampai ke Indonesia. Pian pernah lah membuka YouTube? Coba buka di YouTube, sahabat Nabi ada di Indonesia tuh tulis, keluar tuh informasinya. Di mana makom sahabat Nabi ada di Indonesia? Di daerah Baros, letaknya di Sumatera Utara. Wallahu alam lah bujur kadanya, cuman ada sebagian meneliti itu ujar sahabat Nabi. Siapa ngarannya? Yaitu Mahmud bin Abdurrahman bin Muaz bin Jabal, cucunya Muaz bin Jabal. Jadi ujar mamadahakan sidin ini waktu Nabi bahaji, haji wada, beliau itu berumur 8 tahun. Ada nang mamadahkan seperti itu. Sampai beliau bamakom ada di daerah Baros. Kalau itu memang benar sahabat Nabi, betapa untungnya kita orang Indonesia. Karena ada salah satu sahabat Nabi dimakomkan di Indonesia ini. Untung benar pian. Terus Islam ini menyebar sampai ke mana-mana. Termasuk Islam menyebar sampai ke tanah Banjar. Melewati seorang raja Banjar yang dulu beragama Hindu, kemudian memeluk Islam. Sewaktu Hindu dikenal dengan nama Pangeran Samudra, yang kemudian namanya masyhur dengan sebutan Sultan Suriansyah. Pangeran, jar lagunya ta. Bangaran Raja Buana, ahli waris Karajaan Daha. Dibuang Paman Arya Batahta ka Balandean wadah pambukahannya. Di kampung Kuin diangkat jadi raja, Pangeran Samudra itu galarnya. Hawan. Sidin bahari diasingkan ke Balandian. Balandian tuh di situ lah. Arah anu tuh, arah Anjir. Balandian. Lalu kemudian diharagu oleh Patih Masih nang saat itu jadi tutuha di Kuin. Karena orang tahu ini pewaris kerajaan asli, maka diangkat jadi raja di Kuin. Yang kemudian saat paman beliau, Raden Temenggung, ingin merebut kekuasaan dari tangan beliau, maka beliau meminta bantuan kepada pasukan dari Demak. Demak mengirim pasukan yang dikapalai oleh Khatib Dayan ngarannya. Lalu Khatib Dayan ini yang kemudian memimpin ekspedisi tulak ke Banjar sini, lalu membantu Banjar perang melawan si Temenggung, pamannya tadi, pamannya beliau nah handak mengambil kekuasaan. Perang, manang. Di mana peperangannya terjadi? Di Sungai Carucuk. Karena dipasangi tumbak carucukan jar, lalu dingarani Carucuk. Nah, terjadi peperangan, pertempuran, menang Banjar, Banjar menang, rajanya baislam. Maka sabarataan rakyatnya umpat baislam jua. Walhamdulillah, Islam sampai ke Banjar. Lalu Islam ini pun bajalan-jalan terus penebarannya sampai ke hulu sungai, tamasuk kami urang Kalua baislam jua. Cuma Kalua tadudi pada Banjar kayaknya, tadahulu Banjar. Soalnya Masjid Sultan Suriansyah itu tadahulu, baru ada Masjid Pusaka nang di Pasar Arba nang di Kalua. Nah, nintu. Jadi tadahulu buhan pian baislam pada kami. Kami tadudi baislam. Ya untung jua am baislam. Alhamdulillah. Barakat siapa yo kita baislam? Barakat Rasulullah. Jakanya Rasulullah dada, hampai wahini kikira kita nah. Ya, kira sampai wahini kaitu kita. Cuman barakat Rasulullah, akhirnya kita nih tahu di Tuhan kaitu nah. Kawa menyembah Allah, tahu di Tuhan sudah. Ini bila basila nih, Bu ai, bisa balantak sampai jam 6. Ya Allah, ya Rasulullah. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah diciptakan oleh Allah dari jenis kita. Nabi itu manusia. Nabi bukan malaikat. Nabi itu manusia. Walaupun Nabi manusia, tapi ada beda dengan kita. Yang disebutkan dalam syair, Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu manusia, tapi kada sama seperti manusia. Ibarat batu, Nabi Muhammad yakut, manusia nang lain seperti batu kerikil biasa. Kikira yakut lawan batu kerikil larang nang mana ya? Larang ya, yakut. Yakut tuh halus aja pian, larang harganya. Ha, itu. Mun batu kerikil pang satrak. Kada kawa masih manyasah harga yakut sebiji. Satrak harganya, anggap satrak itu 800.000 atau sejuta. Harga yakut sebiji ada nang sampai 50 juta. Apalagi yakutnya barasih pulang. Gonol pulang, makin larang lagi harganya. Makanya pian, Bu ai, mun malihat tuh lalakian misalnya bacincin, jangan pian maanggap lalakian tuh bacincin murahan barataan, jangan. Oh, jar bibinian talarang amasku pada cincin sidin tuh, balum tantu. Ada cincin lakian tuh talarang cincin sidin pada amas pian. Sidin sebiji ja muruk di tangan, tapi 50 juta, 100 juta. Ada nang 200 juta baturang, ada nang 250 sebiji. Dua biji urang muruk satangah M di tangan sidin aja. Mun pian muruk amas satangah M, manjuut puhun gulu. Itu. Walaupun jenis batu itu sama pada batu, tapi ada perbedaan. Mana batu kerikil nang kada baharga, mana batu yakut, batu mulia nang baharga. Itulah perumpamaan Nabi. Nabi itu memang manusia, tetapi ada perbedaan dengan manusia-manusia seperti kita. Apa contoh perbedaan Nabi nang paling nampak? Contoh. Contohnya seperti Baginda Nabi itu sama lawan kita, awak bisa tapaluh. Sama. Kita bisa kada tapaluh? Apalagi nang bajamur. Tapaluh banar pian, panas. Tapi kada papa buai pian bajamur, banyak pahalanya. Al ajru ala qadrin nasab, pahala itu diukur berdasarkan uyuhnya pian. Karena pian uyuh, pahalanya tabanyak. Nah, jadi nang bapanas ni pahalanya tabanyak pada nang banaung. Nggih. Jadi nang mana-mana nang banaung handak banyak pahala, bapanas pian. Banyak pahalanya, buai, bujuran tu. Kita bisa tapaluh, Nabi Muhammad pang tapaluh lah, tapaluh jua. Tapi ada lah bedanya, ada. Paluh kita baunya aneh-aneh, sedangkan paluhnya Nabi babau minyak harum, bahkan lebih harum daripada minyak harum nang paling harum. Itu paluh Nabi. Sampai-sampai Ummu Sulaim itu pernah meriwayatkan, Nabi pernah guring di rumah kami. Pas kami melihat Nabi guring, musim panas, arinya panas, maklum bahari AC kadada di tanah Arab. Tapi kalau wayah ini kan ba-AC tarus urang di Arab tu berataan. Di hotel-hotel dingin AC-nya, bila pian kaluar marasa panasnya. Tu wayah ini, bahari mana ada kaya itu. Nabi guring siang-siang, qailulah nih sebelum duhur. Itu Nabi tu tapaluh. Titikaan paluh Nabi. Kami mencium, kata Ummu Sulaim, bau harum yang luar biasa, maka kami ambil wadah. Kami wadahi paluh Nabi dan kami jadikan paluh Nabi itu sebagai minyak harum kami. Selama ada paluh Nabi, kami kada suah nukar minyak harum. Coba bayangkan pian, itu paluhnya Rasulullah kawa jadi minyak wangi, bahkan mengalahkan minyak wangi yang paling wangi seduniaan ini. Paluh Nabi tu. Coba mun paluh kita. Allah, ada nang bau hayam bejarang. Ada nang katiak bau tarap rikah. Apa-apakah baunya lih? Hen, kita ne. Kada anu lalu bau katiak bilang, heh. Nah, makanya am kita ni sadar diri, Bu ai. Ngarannya awak kita ni kada sama wan awak Nabi, makanya kita perlu minyak harum. Kamana-mana tu baminyak harum, jangan kada baminyak harum. Heeh. Jangan sampai bulan Maulid ni nah tatamu kakawanan kaya ini banyak baragap-ragap, awak babau. Kasian kawan nah takarusum hidung. Ah, jangan, jangan kaya itu kita. Minyak harum tu nukar, apalagi gasan dikalambu lawan laki. Supaya laki itu betah diam di dalam kalambu. Bantal diminyak harumi, kalambu tu sambil ditapas-tapas, ulas tilam ditapas, tilam tu disedot-sedot pakai vacuum cleaner. Itu, ini kada pang. Bantal bau liur basi, kalambu hibak awan pipijit, ulas tilam kada suah betapas, hibak wan tahimanan, tilam kada bisa basedot, kaya apa laki handak awet diam di dalam kalambu. Tumpat laki kaluar, kamana garang bapamu ja maka kaluar. Aku janya laki minik dalam kalambu. Minik haja em bini kaya kaitu pang. Marasaakan ja laki di warung jablay. Sadapa pada warung jablay kaciuman dah bau minyak harum jablay. Masuk bang, masuk bang, jar. Duduk pulang, pian handak minum napa, jar. Lembut bangat manawari. Handak minum kopi, jar. Ulahakan kopi, tuntung maulahakan baasuh inya di tampaha. Marasaakan nang di rumah lawan laki, heh. La ilaha illallah. Ulahakan pang kopi yang, ulah sorang. Lalu laki itu kadanya, Kada nyaman di rumah. Siapa nang salah? Salah seorang jua. Nah, makanya Bu ai harum-harum, khususnya lawan laki, maksudnya lah, amun kaluar bibinian jangan minyak harum nang kaciuman orang. Pian tuh hanya sekedar supaya awak pian jangan kaciuman bebau, itu aja. Mun bau harumnya jangan sampai kaciuman oleh laki-laki lain. Nah, supaya pian bisa menjaga itu. Kalau dalam kamar, silahkan pian pakai minyak harum nang sakira-kira laki itu basusup buah katiak tarus. Itu. Nah, ini contoh perbedaan, perbedaan Nabi lawan kita. Ini contohnya. Apalagi perbedaan Nabi dengan kita. Nabi itu orang yang dijamin tidak pernah berbuat dosa. Nabi itu dijamin kada pernah berbuat dosa. Apa haja tindak tanduk yang digawi oleh Nabi, kelakuan Nabi, sifat-sifat Nabi, tidak pernah melanggar aturan Allah. Karena disebut la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ma kah wala kah, Ustaz, di Quran tuh? Wa ma. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi itu kada suah bapandir, kada suah bagagawi, kada suah napa-napa kecuali atas restu daripada Allah, atas bimbingan wahyu ilahi. Makanya Nabi itu kada mau salah. Nabi itu manusia tapi kada mau salah. Nabi itu selalu benar, Nabi itu selalu bujur, kada pernah talimbah dalam perbuatan dosa. Beda dengan kita. Kelas-kelas kita manusia selain daripada Nabi dan Rasul itu bisa salah. Apa haja toh, tamasuk tuan guru bisa salah. Jangan pian anggap tuan guru tu urang suci, jangan. Tuan guru bisa salah jua. Tidak lepas tuan guru daripada salah dan khilaf. Kadang tuan guru tu salah sidin manyampaiakan penjelasan kepada murid. Kadang sidin tasalah mambarisi baca kitab. Kadang sidin bisa sangit lawan anak murid. Kadang sidin bisa bapandir ni manyinggung urang. Bisa, artinya sekelas tuan guru pun bisa salah. Karena kadada dikatakan tuan guru itu maksum. Nang maksum itu cuma nabi dan rasul, tuan guru kada. Jadi lamun pian malihat ada urang alim tasalah, dimaklumi ja. Ada malihat tuan guru tasalah, dimaklumi, karena sidin juga manusia. Bisa ai lah ja tuan guru ja balilihat barang nang bening-bening. Ngarannya baisi mata, Bu ai, bisa balilihat nang kaka itu. Yalah. Ngarannya baisi mata, kaya apa yo? Ulun, Bu ai, nah, ulun jujur aja, jujur aja. Tapi kada bagus pang sebujurnya ngini. Tapi ulun ni mamadahakan bahwa diri ulun ni bisa badusa kaya itu nah. Ulun ni kada ngaku barasih kada. Ulun penuh dengan dosa. Ulun ni pernah ka Bali, Bu ai. Pernah ka Bali. Waktu haji tahun 2022, itu kan ulun kada jadi tulak. Visanya kada cukup, visanya kadada, kadada kaluar. Tertundalah haji. Kenapa kisahnya maka ke Bali? Kami mengejar penerbangan di Jakarta, ternyata tutup. Bausaha lagi mengejar ke Bali, ternyata tutup. Akhirnya kami bertahan di Bali 2 hari, bediaman. Niat handak ke tanah haram, akhirnya ke tanah halal. Babaya sampai di Bali, Bu ai, la ilaha illallah. Ngarannya manusia leh. Talihat ai nang kaka itu. Kada sawat, Bu ai, bajalan ka pantai tu, balum ka pantai lagi, di bandara check in tapaimbai lawan urang Eropa, urang bule, bacawat wara. Nah, hadapan ulun, ulun di sini, inya sini. Jadi ulun ni sadar diri ya, ni dusa nah mun dilihati. Jangan jahati, jangan malihati, bakijim ulun. Ya Allah, dalam hati, astagfirullah, ni dusa bahadapan ni. Bakijim, baumuran asa kada nyaman jua. Ujar nafsu, jaka ditiring, ha isuk dada lagi ngini. Jadi mau kada mau ai ulun nambah anu babuncalak. Asa sadar pada dusa bakijim pulang ulun. Han kaya itu, Bu ai. Jadi ya kaya itu tu pang sudah. Jadi mata ni bisa haja jelalatan kaya itu nah. Jujur aja kaya itu, Bu ai. Jadi jar Habib Jamal bin Toha Baagil mamadahi nih, kalau antum jadi laki-laki mata jelalatan, antum segera kawin. Kalau sudah kawin antum masih jelalatan, tambahin lagi satu. Kalau masih jelalatan juga, tambahin sampai empat, kata beliau. Kalau sudah empat, insya Allah nggak jelalatan lagi, karena mata kamu bisa buta, kata beliau. Habib Jamal. Bujur jua pang. Inya ada lalakian tu kelas-kelasnya nang walau sudah babini tatap ai matanya liar. Ada nang kelas-kelas kaya itu tuh. Nya kada liur baung lagi, lundu. Lundu ni buat banyak liurnya, liir ha pulang. Nah, dinta. Artinya apa dari cerita itu tadi? Itu mamadahakan bahwa kita ni tidak pernah sunyi daripada dosa. Sekelas tuan guru sekalipun, yang mana tuan guru ni gawiannya malajari umat tentang kebaikan, tapi mereka pun bisa salah, Bu. Apalagi kelas-kelas kita, nang nyata-nyata orang awam, nang nyata-nyata kita ni banyak kekurangan masalah ilmu agama, kita tersalah, wajar karena kita manusia. Akan tetapi, Allah paling suka, Bu ai, bila malihat napa? Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah tu katuju banar lawan urang tawwabin. Selalu dan selalu bertaubat kepada Allah. Selalu dan selalu bertaubat. Bahasa Habib Mundir bahari itu kaya ini, Bu ai. Jangan kau bosan bertaubat sampai kau bosan melakukan maksiat. Itu bahasa Habib Mundir bahari. Kita menyadari barataan kita bisa salah. Angkat tangan yang kada pernah salah. Boleh diacung tangannya yang kada pernah salah? Boleh diangkat tangan yang tidak pernah salah, tidak pernah berbuat dosa. Boleh? Ada? Ada yang kada pernah salah? Pasti barataan ni pernah salah. Tapi sebaik-baik orang yang bersalah yang mau ngaku terhadap kesalahannya dan mau bertobat kepada Allah. Itu orang bersalah paling baik. Makanya jangan bosan-bosannya, Bu ai, kita bertobat sampai kita ni bosan melakukan maksiat. Manusia itu ada titik jenuh. Ada satu saat manusia itu kainanya dulak handak menggawi maksiat itu. Ambil contoh. Ada orang gawiannya saban malam menjablay. Menjablay saban malam, hapal ngaran jablay ini mulai hujung sini sampai hujung sana. Karena inya saban malam baganti-ganti biniannya. Saban malam lalaki ini menjablay, terus inya ni menjablay. Coba kena suatu saat ada titik jenuh. Di mana titik jenuhnya? Saat inya dapat apakah, lalu inya didapat hidayah, muar melihat nang kaya itu pian. Merasa jijik dengan perbuatannya yang dahulu. Akhirnya inya bawai kawannya ditraktir sekalipun. "Eh kawan, kita menjablay yuk." "Kada," jarnya. "Maaf, aku selama menjablay tidak pernah merasakan ketenangan," ujarnya nih. "Jadi pang ikam wahini kayapa?" "Aku sadar dah, aku batubat dah wahini. Aku handak sumbahyang tobat haja banyak-banyak, bangun malam aku istighfar, minta doa lawan Tuhan supaya Tuhan maampuni dosa-dosaku." Itu berarti sampai titik jenuh. Ada, Bu ai, orang katuju mabuk. Saban malam managuk gajah. Gajah ditaguknya, diminum. Gajah diminumnya nah. Saban malam bagampiran jin. Jinit. Nah, mabuk hanyunyung-hanyunyung. Saban malam, nah, teler barang. Nah. Tapi orang ini kena titik jenuh. Pas pada titik itu diandaki kawan, ya, bahadapan, nah, jinit saraup. Saraup di hadapan, gratis kawan ai, ikam kada perlu nukar lagi. "Kada," jarnya, "aku kada naksir lagi." Sampai dah pada titik jenuh. Di situ inya bisa bertaubat kepada Allah dan tidak mustahil Orang yang kembali kepada Allah, tobat kepada Allah, lakas jadi wali. Kada mustahil pian. Mun tamakan gajah tu bisa mabuk. Mun tamakan haruan masak habang, pian patah gigi. Nah, haruan masak habang. Gasan maharu di kawah tu nah, itu nang dimakan. Haharuannya ngintu nah. Haharuannya ngintu. Itu ngarannya haruan masak habang. Nah. Itu ngarannya haruan masak habang. Haruan masak habang. Bisa lah Bu jar urang makan haruan masak habang? Bisa aku jar. Baya tampaiakan urang nih jar urang haruan masak habang, bungul jar. Haharuan ngini nah gasan maharu di kawah tuh, masaknya masak habang, jadi ngarannya haruan masak habang. Mahalabiu. Iwak patung bisa lah Bu makan? Iwak patung. Bisa lah? Bisa lah makan? Bujur-bujur nah, bisa kada? Bisa kada makan iwak patung? Kada bisa leh. Amunnya pian bisa tuh nang di Kamboja situ ai dibagi tuh. Patung nang di Kamboja. Sanggang nang di patung tangah timbuk tuh nah dibagi. Sama ulun, Bu ai, ulun kada bisa makan panggangan, kada bisa. Amun iwak bapanggang bisa ai, mun panggangannya kada bisa. Rakai gusi mamah panggangan. Ha, la ilaha illallah. Cuma Bu ai, urang Banjar ni dasar terkenal ngeri-ngeri pamakan sudah. Iwak parang makan, iwak patung makan, iwak gabus makan, nasi samin makan, sayur paku makan, masak bom makan. Coba bayangkan, jago-jago pamakan kita nih. Kada gagampangan, inilah orang Banjar. Nah, pamakannya gono-gonos. Masya Allah, masak bom, nasi samin, sayur paku, kada gagampangan ngintu. Iwak parang dimakan jua oleh kita. Sakti pamakan kita nih. Ya Allah, ya Rasulullah. Jadi, sabarataan kita ni bisa salah. Barataan kita ni kada pernah bujur baumuran tu, kada pernah, pasti bisa salah. Akan tetapi, Bapak Ibu sekalian, ketika kita bersalah itu, kita sadari bujur-bujur bahwa kita ni salah. Habis itu, kesalahan itu tadi kita tutup rapat-rapat, jangan sampai dosa itu kita ceritakan kepada orang lain, jangan sampai dosa itu kita umbar kepada orang lain. Cukup yang mengetahui dosa itu kita dengan Allah. Saat kita menceritakan gawian kita dengan bangga diri, itu menjadikan dosa kita berlipat ganda. Naudzubillah min dzalik. Asalnya level dosa itu misalnya 50, gara-gara dikisahkan akhirnya jadi 100. Nah, makanya jangan dikisahkan. Ketika kita sadar itu salah, tobat kepada Allah, berjanji kada maulangi lagi. Kada mustahil pian, mun pian tu sudah betobat jadi wali, mau ai. Rancak kalu sudah kisah nang ulun sampaikan Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad itu, ibu-ibu sekalian, bahari sidin jadi perampok. Bahkan pimpinannya perampok. Suatu saat, beliau ini ternyata jatuh cinta kepada bibinian. Pimpinan perampok sedang jatuh cinta. Ini ngarannya cinta, Bu ai. Cinta itu bisa merubah sesuatu yang kayaknya tidak masuk menurut akal, tapi ternyata bisa terjadi. Menurut akal, ini orang kada mungkin insaf jadi perampok, tapi gara-gara cinta, akhirnya beliau jadi wali loh. Gara-gara cinta. Makanya cinta tuh bisa merubah segala-galanya. Jar Rhoma Irama kan, hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Itu jar Rhoma Irama. Tapi mun jar ulun, hidup tanpa cinta wayahini ibarat HP tanpa kuota. HP-nya beisi ai, tapi kuotanya habis. Kada kawa membuka WA, kada kawa membuka Instagram, kada kawa membuka macam-macam, kada kawa karena kuotanya kadada. Maka hidup ini penting baisi cinta. Lalu beliau ini jatuh cinta lawan bibinian, ke mana binian itu tulak diiringi sidin. Bejalan bibini itu tadi ke sebuah bangunan, lalu inya masuk ke sebelah dinding, Fudail tatinggal. Ternyata Fudail menunggui di balik dinding tu, sidin menunggui bibinian tadi. Terdengar di sebelah dinding ada orang membaca Quran. Alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah. Pabila lagi, oi, urang nang baiman ikam handak ingat Allah? Pabila lagi, oh, urang baiman ikam handak takutan lawan Allah? Pabila lagi, pabila? Maka Fudail mendengar ayat itu manggetar. Awaknya nih getar. Getar kaya ini. Getar. Pian nyambat getar tu kaya apa gerang? Manggatar kaya itu pian leh. Ada ulun getar, kakawanan. Nesen getar mepe. Getarnya kaya itu. Inya urang Kalua ni dasar talain masa sambat. Anu, urang Kalua tu buai suruh aja bahitung, mulai satu sampai delapan, ketahuan tu Kaluanya. Satu jar urang Kalua, bujur ai satu, dua jar, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh, lapan jar. Nya bila lapan pasti lapan jar. Nya urang Kalua kaya itu. Makanya bila handak mambuktikan sahih apa kadanya urang Kalua, takuni nomor HP-nya. Berapa nomor HP pian? 08 jar. Nah iya dah to, sahih urang Kalua. Sahih itu urang Kalua. Ya Allah, amun 08 jar, itu bisa urang Banjar to. Mun urang Kalua tulin 08, dada lagi, delapannya tu dada lapan. Sama di Banjar ni nyambat kepala desa pambakal. Wadah kami makel. Jadi kepala desa tu makel. Kel, kel, jar, handak ke mana jar buhan Kalua. Nya kaya itu, kada kawa ai nasib kami sudah bapandir kaya itu. Tapi bahasa kami kada tunggal di Kalua haja, bakawan ai. Coba pian bajalan ka Pembengis Kuala Tungkal Jambi, bahasanya tulin Kalua. Mana aja buhanmu handak tulakan jar. Di Pembengis itu, Kuala Tungkal bahasa Kalua. Tulak pian ka Tambilahan di Sungai Luar situ. Beuh, tulin bahasa Kalua. Ambilakan pang jar susudu, ku handak makan jar. Susudu tu bahasa jadul. Urang sendok barataan. Sana susudu. Ha, Tambilahan Kalua. Sama Upin Ipin tu badangsanak wan Kalua. Mau ke mana jar Upin Ipin? Ke sana. Ya tu ada sedikit-sedikit, sikit-sikit lah Kaluanya ada sikit-sikit lah. Ha, macam tu lah jar sudah. Ha, sikit-sikit lah. Ya Allah. Jadi bakaramat ja urang Kalua ni bisa memanjangkan sesuatu. Apa haja bapanjang, di hintalu, hintalu bapanjang. Apa-apakah bapanjang. Panjang barataan. Jadi Kalua ni terkenal hintalu panjang. Kaya itu. Mun Amuntai kan terkenal apa ngarannya, ada itik halabiunya, lawan pandirnya banyak apa manyambat R tu bisa kada sampai. Nah, asli-asli tu bisa kaya itu rajin. Ulun ada bisi guru nang dasar R-nya tu tulin sidin. Tulin pang kada kawa nyambat sidin. Aku jar sidin, alhamdulillah awak sigar bugar jar sidin. Sigar bugar. Ha, tu tulin Amuntainya sidin. Ada bisi paguruan kaya itu. Mun Barabai kan terkenal apamnya. Barabai. Apam Barabai itu halal aja, boy. Nang kada halal tu apam Barumbai. Bujur jua. Amun apam Barabai halal. Amun apam Barumbai nah tu pasa mahadapi pangulu dulu, qabiltu nikahaha, hanyar halal. Tu nang Barumbai. Main di guru ja Barumbai, kaya apa gerang kisahnya Barumbai. Nya ada bae kisah urang handak baranak nih. Nah, tatawa. Anu, urang handak baranak, urang handak baranak ni kan barataan abut kalo. Biasanya bila nangar pina, sudah handak baranak kasakitan tu nah. Apalagi nang darah kijangan kan, uma sakit banar tu. Jadi ngarannya urang handak baranak ni barataan abut. Ayu, ayu, jar bidan. Gini pang lakinya si anu, gini ni anakmu handak kaluar sudah, tarik, tarik, jar bidan. Apa ada nya laki ni bahimat ai manarik, nah, tarik. Makin ditarik makin takuciak nya bini. La ilaha illallah. Dikira ni rambut kapala anak nang kaluar. Sakalinya harau am. Nah, itu makanya barumbai tadi. Nah, makanya Bu ai, nang mana nang batianan ni nah, handak baranak dibabarasihi. Kalu kurang salah juhut, bapa pian. Dinto. Kisah aja pang, Bu ai. Kisah. Ulun ingat nang mangisahakan tu arwah Guru Bakri bahari. Ya, ya Allah. Di radio bahari dangarakan. Tarik, jar sidin. Baancap ai narik ngaran tak sama pada nang takajut-kajut, ya. Nah, makanya pas haja pang lih doa palungsur urang bahari tu nang sangkalang sangkaling tampurung si bulu-bulu. Janganlah tahalang, janganlah tapaling, lakas lunju luang nang babulu. Anjir. Kada kawa diulangi lagi ngintu. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Allah. Han, tabatuk-batuk. Sudah. Mana kisahnya tadi ya? Anu. Nah. Kisah nang Fudail tadi dah, babulik, babulik kisahnya. Jadi si Fudail tadi ngarannya di subalah dinding pas mandangar ayat itu tadi. Langsung sidin manggatar lah. Babaya manggatar, siup. Allah. Siup jua ai. Tarikakan, Bo, tarikakan, Bo. Anu tuh, luangnya tuh luhau dah kaganal. Itu nah luang tarpal. Kamana gerang? La ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Harus tatawa aja hari ini. Ayu ha pian di sini barang damai hati ya kalo. Munnya bulik ka rumah kena ada pulang nang managih harga karudung. Sakit hati pulang. Apang, bahutang karudung salambar 1.350.000. Bayar 20.000 saminggu. Rakai karudungnya kada ja lunas hutangnya. Bo e bo, bo e bo. Jangan tapi behutang, Bo lah, jangan tapi behutang. Hidup itu jangan gengsi, yang penting fungsi, Bu ai, jangan gengsi. Pian kawa nukar karudung harga anam lima, sudah ai dah, yang penting bakarudung. Jangan maningadah kawan nang bakarudung 1.350.000, sama aja pada karudung. Nyaman nang dimirik haja tah. Dinta. Ah, tapi mun duitnya banyak, ayu ai. Mun duitnya banyak. Mun duit banyak manukar karudung murah, rugi ta. Kembali ka kisah. Jadi Fudail tadi langsung maucapakan di muntungnya, "Al-an, ya Rabbi, qad an, ya Rabbi, qad an." Wahai Tuhan, sekaranglah waktunya aku kembali kepadamu. Akhirnya beliau tobat, bujur-bujur tobat, Bu ai, kepada Allah, mencari guru, belajar bujur-bujur, sampai akhirnya beliau namanya selalu dikenal di seluruh dunia. Di mana-mana buku Manaqib Wali dituliskan nama Fudail bin Iyad. Siapa beliau bahari? Mantan pimpinan perampok. Boleh haja lah orang jadi wali tu tasalah badahulu, boleh. Allah katuju haja urang salah ni asal babulik lawan sidin. Babulik bujur-bujur, batobat bujur-bujur, disayangi Tuhan, Bu ai. Karena kita sudah tahu rumusnya, tidak ada manusia seperti kita ini yang benar selalu. Pasti ada salahnya. Cuma yang selalu benar Nabi dan Rasul. Kita ni bisa salah. Nah, termasuk jua ulun tadi tuan guru bisa salah. Jadi mun pian melihat tuan guru tu tasalah, ya dimamaklumi ya. Melihat tuan guru duduk di kafe misalnya, bisa lah jar tuan guru mangafe jar. Ai bisa ai, kada papa ai mangafe itu ya kalo. Nah duduk kada jua ha nang mancuntan di kafe. Duduk bayar jua kalo, bayar. Tapi guru aja di kafe itu takumpulan lawan bubuhannya nah pina nang kada tapi kakaruan. Tapi buhannya kan kadada maaur kita jua. Ulun tu pian bisa duduk di kafe-kafe, takakawan lawan nang basalawar handap. Ada kadang-kadang biniannya nang kada bakarudung, bisa, tapi inya malihat ulun, inya baparakan. Guru, bolehlah ja kita gabung sini. Eh, gabung jar ulun. Gabung. Kapan lagi kita gabung kalau tidak sekarang? Akhirnya gabung, nang basalawar handap ni gabung. Apa guru jar kita nih? Ini kami ada bawa gitar, mainkan jar ulun, Rhoma Irama. Akhirnya benyanyian bersamaan. Ketika itu terjalin keakraban di antara kita dengan mereka. Terjalin, kalau sudah akrab, kita nyaman memasukkan dakwah. Kayak itu. Nah, maaf lah guru lah, besalawar handap ulun jar. Boleh lah ulun befoto lawan pian. Oh, kada papa. Berarti kita paham, ini orang sadar loh pada inya salah. Salawarnya salawar handap tuh sadar inya salah dan inya merasa segan, ini tuan guru. Merasa segan, inya tuh merasa salah. Tinggal sedikit kita menyetel, jadi orang benar inya. Kayak itu, jangan orang nang kaya itu langsung kita sambati, eh buhan ikam ni ahli neraka, asana aja gin. Kada boleh kaya itu. Justru kita tuh membaur dengan mereka, kayak itu nah. Jadi orang tuh supel. Ah, iyalah supel bahasa wahini tuh. Supel tuh kayak mudah akrab, nyaman berinteraksi dengan siapapun. Mau itu orang kaya, orang sugih, para pejabat, rakyat jelata biasa, orang alim, orang awam, kita berbaur dengan mereka. Tujuannya untuk apa? Kalau kita sudah akrab dengan mereka, mudah kita menyetel urusan dakwah dengan mereka. Kayak itu, Bu ai. Jangan kena timbul melihat aja. Anu, bisa heli ja tuan guru mangafe nang kayak ini. Maka di kafe lagunya anu pulang pakai DJ. Selamat ulang tahun kepada orang Kalua. Kayak itu. Kada jadi masalah orang, yang penting ada niat untuk menyampaikan dakwah kepada mereka. Nah, kayak itu kisahnya, Bu ai. Jadi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jauh berbeda dengan kita. Apa perbedaan ini tadi? Ulun menjelaskan dua, di antaranya paluh Nabi bau harum, paluh kita kada jelas baunya. Kemudian Nabi tidak pernah berdosa, sedangkan kita pasti berbuat dosa. Maka kita bersyukur memiliki Nabi seperti Nabi Muhammad. Dan kita bersyukur dipilih jadi umat-umatnya Nabi Muhammad yang banyak diberikan keringanan kepada kita. Coba pian bercermin dengan umat terdahulu, Bu ai. Umat bahari bila tapihnya atau bajunya kena najis, itu kada boleh ditapas. Tapih ni nah tapalit tahi ayam. Di mana tapalit tahi ayam? Di situ digunting. Coba bayangkan mun kita takamih di sini. Berarti di sini nang digunting. Kada katukaran kain kita. Untung umat Nabi Muhammad hukumnya kada kayak itu. Umat Nabi bilanya kena najis, hilangkan bandanya, hilangkan warnanya, hilangkan baunya, selesai. Dicuci dengan air suci. Kembali suci, bisa dipakai lagi. Untung orang bahari bila matanya melihat nang kada baik, dicongkel. Coba wayah ini jaka hukum congkel tu masih ada, kada kacungkilan kita. Kulih ka kanan, kulih ka kiri, muka balakang, bagus-bagus barangnya. Kada kacungkilan mata. Itu bahari, untung kita umat Nabi Muhammad. Umat Nabi ini sarabanya dimanjakan oleh Allah. Orang bahari sakali bamaksiat langsung dikutuk jadi binatang. Lah kita pang, maksiat rancak kita gawi, adalah kita jadi binatang? Alhamdulillah kadada. Kenapa? Tuhan memanjakan umat Nabi Muhammad. Tinggal kita ha lagi basyukur kah kada kah jadi umat Nabi. Mun kita basyukur, banyaki mangganang Nabi, katuju mangkaji sejarah Nabi, katuju mamuji sidin, basalawat lawan sidin, turuti apa gawian sidin sedikit demi sedikit. Paham kah, Bu? Paham kah? Wabil khusus pian tu di rumah lawan laki. Laki pian tu ada di rumah, kunci sorga pian lawan laki. Paasian lawan laki, selama laki tidak mangajak maksiat. Amun laki mambuai maksiat, jangan dituruti. Manya, jar laki, cuntanakan pang hintalu di warung lilima biji. Jangan dituruti, karena laki manyuruh maksiat. Eh, biniku, jarnya laki, buka warung, pakai salawar handap-handap, supaya lakian naksir singgahan. Jangan dituruti, karena laki maarahkan kepada maksiat. Dinto. Paham kah, Bu? Paham kada? Paham semuanya? Ampihan. Eh, bujur, sadang dah, Bu, eh. Ulun handak tulak pulang. Heeh. Inggih, inggih, sini, Bu, lah. Bu, cukup ai, Bu, lah. Lanjut, Bu. Yang mana yang lanjut? Pian katuju panjang, katuju handap? Katuju satumat, tuju lawas? La ilaha illallah, ibu-ibu, ibu-ibu. Jadi, Bu ai, kesimpulannya apa nang ulun sampaiakan hari ini? Kita menyadari bahwa Nabi itu sosok manusia yang super, super sempurna. Syukur kita baisi Nabi, syukur jadi umat Nabi, mudahan kawa manuruti apa-apa nang diajarkan sidin lawan kita barataan. Mudahan. Nah, hinggan sini gin, Bu lah, nang ulun sampaikan. Ulun minta rela, Bu ai, mun ada salah, ada khilaf. Mudahan nang hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Nang mana lagi garing mudahan lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, insya Allah tatamuan lagi. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, mudahan lakas tamimpi Nabi. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, mudahan lakas tulak haji. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, sebelum mati sudah diangkat jadi wali. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita numpang mandi. Kalau umur kita panjang, mudahan kawa kawin lagi. Kada kah? Ya Allah, ya Rasulullah. Aja gin mun kada, kada apa-apa ai. Burung irian, burung cendrawasih, cukup sekian dan terima kasih. Sungai Kalayan banyunya barasih, cukup sekian dan tarima kasih. Gin sini gin, Bu lah, minta rela ulun mun ada salah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amal, rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.